أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله القرآن وغيره قالوا نؤمن بما أنزل علينا التوراة قال تعالى ويكفرون الواو للحال بما وراءه سواه أو بعده من القرآن wahwa al-haqqu halun musaddiqan halun saniyati muakkadah lima ma'ahum qul lahum falima taqtuluna ay qataltum anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin bit taurati wa qad nuhitum fiha an qatlihim wal khitabu lil mawjudina fi zamani nabiyina bima fa'ala aba'uhum liridahum bihi ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qila lahum, dan pada ketika dikatakan orang, lahum bagi mereka itu orang Yahudi, aminu beriman olehmu. Apa dikatakan? Aminu beriman olehmu. Bima anzalallah, dengan apa saja ataupun dengan barang-barang yang telah menurunkan oleh Allah. Toh teman barang yang diturun oleh Allah, Al-Quran wa ghairihi, dan selainnya Al-Quran. Qalu, istaya berkata oleh mereka itu Yahudi, nu'minu bima unzila alaina, kami beriman dengan barang-barang unzila alaina yang telah diturunkan akan ianya barang alaina di atas kami, artinya Taurat. Qala ta'ala, berkata oleh Allah Ta'ala, wa yakfuruna, padahal kufur oleh mereka itu, bermula waw itu bagi hal, bima wara'ahu, dengan barang selainnya Al-Quran atau sesudahnya barang minal Quran, daripada Al-Quran. Arti mana makna ji? Padahal kufur oleh mereka itu dengan barang yang ada siwahu, selainnya barang.
ataupun sesudahnya barang, min ghairihi daripada minal Quran daripada Al-Quran. Wahwa, dan padahal bermula dianya Al-Quran, al-haqqu itu hak, itu yang benar, dianya itu hal, dianya kata-kata wahwa al-haqqu itu hal, musaddiqan hal keadaannya Al-Quran itu yang membenarkan, dianya musaddiqan itu hal yang kedua lagi yang menguatkan, muakkadah. Hal keadaannya Al-Quran itu yang membenarkan lima ma'ahum bagi barang yang ada ia beserta mereka itu Yahudi. Qul lahum, katakan olehmu hai Muhammad, lahum bagi mereka itu, falima taqtuluna, kenapa engkau bunuh, artinya qataltum, kenapa telah kamu bunuh anbiya Allah, akan para nabi Allah, min qablu daripada sebelum itu, in kuntum mu'minin, jika adalah kamu itu orang yang beriman, bit Taurat dengan kitab Taurat. Waqad nuhitum, dan sungguh telah dilarangkan akan kamu, fiha dalamnya kitab Taurat, ang qatlihim daripada bunuh mereka itu para nabi. Wal khitabu bermula khitab lil mawjudina, itu bagi orang-orang yang ada, fi zamanina pada masa nabi kita, bima fa'ala aba'uhum dengan barang-barang yang telah memperbuat oleh bapa-bapa mereka itu, liridahum karena rida mereka itu Yahudi bak masa Nabi, bihi dengannya perbuatan bapa-bapa mereka itu. Ka ilikut kalina pegah le urang Yahudi, le urang Yahudi, le awaknya ahwate kana betun kitab Al-Quran yang bak masa Nabi Muhammad. Le urang Yahudi bak masa bati Nabi Muhammad, itulah Nabi kita nyo, awate kana betun kitab Al-Quran le Allah, yang mana kitab Al-Quran nyo membenarkan bati pumenteng yang asal dalam Taurat, itulah kitab awak Yahudi awal. Dan juga segohlom bati trun Al-Quran, awaknya kalau pernah dilakai tolong ba Allah untuk menang di atas melawan urun-urun kafir, sehingga dikelewatnya setiap untuk melakukan peperangan, ya Allah tolong kamu, ya Allah bermenang kamu, ya Allah, dengan keberkatan Nabi yang dibangkitkan pada akhir zaman. Kemudian manakala li Allah Ta'ala nuputren untuk Nabi Muhammad, nutuskan Nabi Muhammad li Allah, kemudian nunjuk mukjizat Al-Quran kepada Nabi Muhammad, ka dikufur. Pakan dikufur lewanyan karena dengki dan karena yo di atas pimpinan gaduh jabatan, sehingga dikufur awaknya dengan Al-Quran. Nyan awak Yahudi bak masa Nabi Muhammad. Maka nikun li Allah, fala'natullahi 'alal kafirin. Maka laknat Allah di atas urun kafir. Nyo laknat Allah di atas urun kafir. Olehnya seburuk-buruk sesuatu yang dipublo jiwa awaknya adalah dipegadai pahala, dipublo pahala droy awaknya, iaitu dikufur pemantang yang kena petun oleh Allah, itulah Al-Quran. Makanya awak Yahudi awaknya cukup berat bro, ka dipublo pahala awaknya. Ada mun demi iman awaknya lagi yang kamu tulis dalam kitab Taurat awal, awak Yahudi uranyo, ya kan? Ada mun demi iman lagi yang kamu tulis dalam kitab Taurat, cit betul. Karena Al-Quranul Karim berarti nipu betul pemantang asal dalam kitab Taurat. Hana beda. Sehingga ternyata awaknya walaupun awal lakai tolong dengan kebangkitan sedar Nabi berakhir zaman,
Awate kana bangkit nabi li Allah, utuskan nabi li Allah, awaknya ka hana diakui li. Bahkan awaknya ka ditempu pula pahala daripada awaknya. Toh, itulah asal dalam kitab Taurat yang awaknya beramal ka dipublo. Iaitu dengan dikufur atau yang kana betul li Allah kepada Nabi Muhammad, itulah Al-Quran. Pakan kana dengki awaknya. Putar dengki awaknya. Dengki awaknya. Pakan li Allah Taala gak putron Al-Qurannya, gak putron Al-Quran, gak putron wahyu kepada orang yang kehendak li Allah. Itulah Nabi Muhammad. Dengki awaknya, hang setuju. Padahal dalam kitab Taurat kalau tulis sifat-sifat Nabi Muhammad yang akan lahir berakhir zaman dan awaknya diakui. Bahkan awaknya awak dimuperang orang Yahudinya, awak dimuperang dengan orang kafir. Awaknya dimudoa berarti dengan keberkatan Nabi Muhammad yang lahir berakhir zaman bermenang awaknya. Sehingga oleh Allah dalam pemenang awaknya. Dia pemenang awaknya. Tetapi awak lahir Nabi Muhammad, nutuskan Nabi Muhammad dan nujuk Al-Quran ka hanale dipercaya. Namun pun kira-kira nyogu ceritanya kasusnya adalah orang Yahudi yang nak masa Nabi Muhammad, yang mana awaknya haitam iman kepada Nabi Muhammad sehingga nekun li Allah. Nekun li Allah ni cerita bab Nabi Muhammad dan bawa Yahudinya angka tentang sejarah nenek moyang awaknya awal. Karena yang berdoa bermenang awaknya dengan orang kafir, nenek moyang di awal. Maka orang Yahudi yang uroyonya, iaitulah yang masa Nabi Muhammad, nyawanya ibu betul ya tanek ibu betul ya tanek munya ibu betul ya tanek, maka awaknya rida berarti dengan pu yang akan pubuk oleh nenek moyang, dipakai agama nenek moyang. Amrih awaknya baik dikufur le, munya hana dikufur le lagi diturut nek awal, maka awaknya selamat. Tetapi karena haitam ikut Nabi Muhammad, padahal awaknya berarti awal memang kadi akui Nabi Muhammad nenek moyang awaknya, maka li Allah Taala buah laknat Allah di atas awak, laknat Allah di atas awaknya. Maka kemarahan Allah, murka Allah berarti bertubi-tubi, murka li Allah dengan sebab kufur di atas lahir Nabi dan juga nujuk kitab Al-Quran awaknya haitam ikut. Karena posisi awaknya memang pun beriman kemudian ka kufur. Pun beriman oleh yang kufur awaknya. Dikufur awaknya dengan Nabi Muhammad, dengan Al-Quran. Menancit bak kawan Nabi Musa, pun beriman awaknya dengan Nabi Musa, kemudian dikufur dengan Nabi Musa. Dilenyapkan Taurat. Kanyo pun awak Yahudi, awak Bani Israel bak masa Nabi Musa, nya urungnya beriman dengan Nabi Musa. Tetapi awak Nabi Musa nya nijak ke dia umikat. Nijak ke dia umikat, nijak nak berkalam-kalam dengan Allah, nijak cak wahyu. Tahu-tahu orangnya likat Nabi Musa akan dikufur dengan Nabi Musa haitam iman lek ayat semah anak lu mau lagi cerita likat. Begitu juga li Allah Taala ni putera Nabi Isa. Awak ni putera Nabi Isa, nya orangnya juga beriman dengan Nabi Isa. Kemudian orangnya dikufur dengan Nabi Isa. Begitu juga awak ni putera Nabi Muhammad. Nyopon awaknya beriman dengan Nabi Muhammad, duduk ka kufur. Dah beriman awal berarti awaknya diakui Nabi Muhammadnya betul. Tetapi awak lahir Nabi Muhammad ka kufur. Maka mutamah-tamah kufur awaknya. Mutamah-tamah kemarahan Allah datang awaknya gara-gara kufur. Maka ni pegah di sini, hai Muhammad, apabila dikatakan bagi orang Yahudi, bila dikun ba orang Yahudi, bila dikatakan ba orang Yahudi beriman legata dengan pementang yang diputuskan oleh Allah, baik Al-Quran maupun kan Al-Quran. Bila dikun ba orang Yahudi, hai orang Yahudi, beriman legata berarti dengan pu yang diputuskan oleh Allah, itulah kitab-kitab yang diputuskan oleh Allah, baik Al-Quran maupun Al-Quran diseut lewatnya. Kibaya nu'minu bima unzila alaina, lagi ayat seut. Kamunya beriman dengan pu yang kalian putuskan kepada kamu, itulah kitab Taurat. Awak ni iman dengan Al-Quran, awaknya diseut. Kamunya urung beriman dengan kitab Taurat. Kan hana iman, kamunya beriman dengan kitab Taurat. Maka awak dijawab oleh Allah. Firman Allah,
yakfuru bima wara'ahu. Padahal awaknya nyo cerita Nabi Muhammad, hai Muhammad, munyo tekedi bati dikeun dikatakan takun ba orang Yahudi beriman le kata dengan Al-Quran, beriman le kata dengan kitab-kitab Allah. Maka dijawab oleh kamu nak iman cik dengan kitab Taurat. Maka kitab Taurat kan kitab yang betul oleh Allah cik. Dijawab oleh Allah, padahal awaknya ni kufurnya. Awaknya ka dikufur dengan barang bati selainnya Al-Quran ataupun selainnya barang. Toh, atai likut untuk kai kufur awaknya. Ataupun tak bermakna wara'ahu baik selain ba'dahu. Sesudahnya barang itulah daripada Al-Quran. Oh ya dikufur. Ya. Padahal Al-Qurannya betul. Padahal Al-Quran betul. Dan juga Al-Quran membenarkan batipu mentang yang dalam kitab Taurat. Itulah kitab yang awaknya beriman. Kengkai semulit. Hai bunda orang watai ke bawahnya beriman dengan pu yang betul oleh Allah. Maka kamu beriman dengan kitab Taurat. Dan berkata Allah nyan awaknya tulis. Padahal awaknya dikufur yang dengan kitab Taurat. Juga awaknya dikufur dengan Al-Quran. Bahkan Al-Quran yang yang kebetulan oleh Allah kepada Nabi Muhammad nya membenarkan asal Taurat. Maka kibanjarai pegah awaknya beriman dengan Taurat, sedangkan Al-Quran haitem iman, maka dusta awaknya. Nya berkata Allah kufur awaknya. Qul lahum, katakan olehmu wahai Muhammad bagi mereka, yukul Allah. Yang punya degeri dakun kau jangan lagi yang jawab benar. Maka nekeli Allah, hai Muhammad kun bawanya. Pakan awakah kapah para nabi awai. Pakan awakah kapah para anbiya awai. In kuntum mukminin punya degeri awakkah beriman dengan asal kitab Taurat. Ya, katanya untuk poh. Untuk poh. Karena awaknya pegahra awak yang beriman dengan Taurat. Tapi ternyata hana. Ni tayang oleh Allah bau nya di hai. Pakan awakah hawai kapoh para anbiya. Ya. Hai maksud je angge kitab kepada orang yang nama masa Nabi Muhammad. Maksud awalnya nenek moyang awaknya. Apakah nenek moyang awakah berarti poh para nabi? Awal munyo degeri memang beriman dengan Taurat. Padahal kamu kalau melarang nya Allah, waqad nuhitum fiha. Padahal telah dilarangkan kamu dalam Taurat daripada bunuh mereka itu anbiya. Padahal munyo degeri iman dengan kitab Taurat, asal Taurat juga melarang untuk membunuh para nabi. Tapi orang ipoh kok pergi pegah beriman dengan Taurat. Berarti sulit. Ya, sulit. Makanya nyo kitabnya nyo adalah ke orang-orang Yahudi yang bermasa Nabi Muhammad. Yang dijelaskan tentang perbuatan nenek moyang awaknya. Bahkan ge kitab awaknya karena awaknya rida, setuju dengan buat nenek moyang. Setuju dengan buat nenek moyang. Makanya kena kejadian ni pai awak Yahudi ipoh para nabi. Bahkan dalam surah yang pernah pada ipoh 72 nabi ipoh dalam surah le awak Yahudi. Ya benar. Anggil lagi kan? Pegah beriman dengan kitab Taurat. Ternyata kufur dengan kitab Taurat. Ya. Yang bima wara'ahu dua buah makna. Dua buah makna. Makanya menyatakan dalam taykun bima wara'ahu yutlaku bimakna siwa. Yutlaku bimakna siwa. Berarti siwa selain kan? Dan dengan makna ba'da dan dengan makna amama. Berarti leheboh makna wara'a. Ya ingat. Na makna wara'a siwa. Na makna wara'a ba'da. Na makna wara'a amama. Iktasar al-mufassir menyimpan oleh mufassir alal awalani di atas dua yang awal. Ti yang dipakai le mufassir hina, le pentafsir hina dua buah makna saja, dua yang awal itu siwa dan ba'da. Makanya kena ke ni no. Siwahu berarti makna wara'ahu siwahu au ba'dahu. Kiban? Zaraf.
Hai ba'da kan darah. Ha? Angka. Makna wara'al hebo. Siwa ba'da amama. Yang lagi kan? Yang ingat. Ya. Makanya awak takun bawanya hai kamu iman gede dengan Al-Quran dan dengan Al-Quran. Kamu nyocit iman kamu dengan kitab Taurat. Kamu cik nak iman kamu dengan kitab yang kan kebetulan oleh Allah kepada kamu belah kitab Taurat. Dijauh oleh Allah. Hana kufur awaknya. Awaknya dikufur iaitu dengan Taurat. Awaknya dikufur dengan Taurat. Dan juga dengan sudah Taurat. Daripada Al-Quran kufur awaknya. Padahal Al-Qurannya membenarkan asal Taurat. Sehingga perintah Allah ke Nabi Muhammad bawanya. Menyatakan awaknya memang beriman kitab Taurat. Kita yang pakai cik poh para Nabi awal. Padahal dalam kitab Taurat menulis hanjit bunuh membunuh. Lebih-lebih poh Nabi. Nyan menan. Kaile? Ka? Walaqad ja'akum Musa bil bayinat, dan sungguh telah datang akan kamu oleh Musa bil bayinat dengan bayinat, dengan bukti-bukti. Pemana bayinat bil mu'jizat, dengan mu'jizat. Kal asa seperti tongkat, wal yadi dan tangan, wa falkil bahri dan membelah laut. Summa takhaltumul ijla, kemudian kamu jadikan akan anak lembu ilahan akan sebagai Tuhan. Kemudian kamu sembah akan anak lembu, ataupun kamu jadikan akan anak lembu akan sebagai Tuhan. Min ba'dihi, daripada sesudahnya. Artinya min ba'di zihabihi ila miqat, daripada sesudah perginya Nabi Musa ila miqat, kepada miqat. Wa antum zalimun, dan padahal bermula kamu zalimun, itu orang yang menzalimi. Artinya menzalimi diri sendiri bittikhadhihi, dengan menjadikan anak lembu akan sebagai Tuhan. Ya benar. Nyo juga bahagian daripada cerita Bani Israel. Hai, nyo bab masa Nabi Muhammad. Gue cerita awak Yahudi awak, Bani Israel awak, dupna bro awak Israel awak cerita. Atau kena Yahudi yang hantam iman. Yahudi yang hantam iman dengan Nabi Muhammad. Jadi yang kena nepegah cerita bawanya. Kan? Nepegah. Gimana nepegah? Ahwate bati neputron li Allah Nabi Musa dan nunjuk mukjizat kepada Nabi Musa. Karena Nabi Musa dan Allah Ta'ala nunjuk mukjizat kepada Nabi Musa. Contoh tungkat. Olian sejarah yadinya kekuasaan. Yadi tangan. Putar nak cerita tentang mukjizat Nabi Musa, tangan yang istimewa. Ada dengar? Pokoknya nyo bagian pada mukjizat tangan dan juga membelah laut. Mungkin mana? Tongkat berserta tangan. Dalam terkena geplah laut dengan tongkat gecok ngenjara gepeh laut, sehingga yang bahagian daripada mukjizat. Jadi ni pegang sungguh kepada Nabi Musa na mukjizat na bukti-bukti tentang kenabian Nabi Musa. Kayo kan? Tentang kerasulan Nabi Musa. Tapi putai pegat lewatnya. Walaupun kadikalan kana mukjizat Nabi Musa berarti selamat awaknya berarti ka sanggup neplah laut daripada kejaran daripada Firaun. Firaun. Kali-kalan kera lewatnya. Oleh tungkat daripada wate masalah sihir. Kali-kalan dupna berarti mukjizat berarti kehebatan Nabi Musa yang dijual oleh Allah, tapi awaknya putai pegat. Sumat takhaltumul ijla, kemudian dicok anak lemah awaknya ka dipegat sebagai Tuhan. Ahwate Nabi Musa gejak ke dia umiqat. Nak kalau cerita likat yang pegat berarti Musa Samiri kan? Musa Samiri yang pegat anak lemah sebagai sembahan
Kena cerita likut daripada Nabi Musa padahal kalau pada berjanji puluh roh. Kalau berjanji dia Nabi Musa, lepas tu kejap ke dia mikat berkalang-kalang gacok wahyu dengan Allah, ternyata watai gua awaknya kai pegak but. Ka di semah-semah handuk lemah. Ya. Kau kan? Ya. Wa antum zalimun. Padahal adalah kamu itu yang menzalimi dirinya sendiri. Iaitulah dengan menjadikan anak lembu sebagai Tuhan. Kai semah-semah handuk lemah. Ikut kena kepegah akibat lemah yang dari pui pegak dari tanah dari tanah yang buah hidung macam di pegak kena kejadian likut yang kali likut berarti baca ali. Ya benar. Yang kelakanya. Jadi nyo bujur ke pelajaran bagi kita umat Nabi Muhammad. Ya, pakot kalau gejuk berarti bukti-bukti yang nyata budak awaknya dikufur mandum. Diingkar mandum. Hai tempati sehingga dikun kepada orang kafir, itulah ke orang Yahudi. Kebana dikun oleh Allah? Faba'u bi ghadabin ala ghadab. Kembali mereka itu dengan kemarahan di atas kemarahan. Berarti bertubi-tubi kemarahan. Dah bertubi-tubi. Hai mesti contoh, awak Nabi Musa mesti. Awak Bani Israel. Pada masa Nabi Musa beriman dengan Nabi Musa. Kemudian ka kufur dengan Nabi Musa. Kemudian kena apa yang jele beriman lelam. Kemudian dikufur lelam. Yang selamat dalam padang teh macam pokoknya bertubi-tubi awaknya. Hana boleh-boleh na yai tak gelanti kena ingat cerita likut. Macam merek na model. Maka kepegah hati ino tanpa teruk bak masa Nabi Muhammad ternyata dikufur lam kepada Nabi Muhammad. Makanya faba'u bi ghadabin ala ghadab. Kembalilah kemarahan Allah di atas mereka itu bertubi-tubi. Wa id akhadna mitsaqakum, dan ingat olehmu pada ketika kami ambilkan mitsaqakum akan janji-janji kamu alal amal bima fit Taurat, di atas beramal bima fit Taurat dengan apa saja yang ada di dalam kitab Taurat. Wa qad rafa'na fawqakumut-tur, dan sungguh telah kami angkatkan fawqakumut-tur, di atas kamu akan tur. Mana tur? Al-jabal, akan bukit. Hina imtana'tum, ketika kamu cegah ataupun kamu tegah min qabuliha, daripada terimanya Taurat, liyasquta alaikum. Bahkan nepeek berarti bukit tulai awak kan. Liyasquta alaikum, supaya bawa gugur ianya bukit ataupun gunung alaikum di atas kamu. Nepegah oleh Allah. Tak ingat le kata nyoba tahu nepegah. Ba Nabi Muhammad kan. Tak ingat le kata hotel kamu cok janji-janji dia tu beramal dengan Taurat. Berarti awal terhadap Bani Israel nyo kalau nak perjanjian dengan Allah you mamai dengan kitab Taurat yang betul kepada Nabi Musa you beramal dengan kitab Taurat. Kau kan? Maka dia berkali Allah, ingat le kata hotel kamu tunaikan janji-janji kamu. Kau kan? Kamu cok berarti janji-janji awaknya. Itulah awaknya yang beramal dengan kitab Taurat. Bawa hotelnya kamu cok gunung, kamu beuk gunung atu le awaknya. Gunung Sinai. Gunung Sinai nan. Gunung Sinai. Jadi gunung Sinai gecok gepe atu le awak Bani Israel yang haitem beramal dengan kitab Taurat. Awaknya kali berjanji haitem beramal dengan kitab Taurat. Tahu-tahu awaknya kufur, haitem terima kitab Taurat. Mudpek tu gunung le Allah tu le, gunung tu le berduk bayangkan, gunung tu le berduk. Hati awaknya, lias kuta alaikum, supaya gugur ianya gunung di atas kamu. Ya. Dapegah nak kusau kitab. Ke awak Yahudi yang nak masa Nabi Muhammad, maka cerita Nabi Muhammad oleh Allah. Untuk sampaikan kepada orang Yahudi. Ini kan peristiwa ni kan antara orang Yahudi yang haitem iman kepada Nabi Muhammad. Maka dia pegah tanya mandum memori yang kau likut. Dia pegah. Ya. Kau ingat hang haitem iman kau ingat.
Awakkah hawai berarti kalau kamu janji sawakkah? Itulah nenek moyang. Kalau kamu janji beramal dengan kitab Taurat, ternyata kah hang temamai. Nyo kamu cok guna kamu peek tu lah. Ya, wa qulna dan kami katakan. Nyokan Allah dan kami katakan, khudhu ma atainakum biquwah. Ambilkan olehmu ma akan barang-barang atainakum biquwah yang telah kami datangkan akan kamu biquwah. Dengan kuat. Makna dengan kuat bijahdi wal ijtihad. Dengan sungguh-sungguh wal ijtihad dan pasti ataupun giat. Wasma'u dan dengarkan olehmu ma tu'maruna bihi sima'an qabul. Dan dengarkan olehmu akan barang tu'maruna yang diperintahkan akan kamu bihi dengannya barang sima'a qabul akan sebagai dengar yang kabul, sebagai dengar yang menerima. Qalu berkata oleh mereka itu, kok ulak-ulak kanyo. Puikun, sami'na. Kami dengarkan kaulaka akan kata engkau, nyangan Allah itijit lagi. Alaki banhum. Sami'na kaulaka, kami dengarkan akan perkataan engkau, wa asaina amraka, dan kami maksiat akan perintah engkau. Angkalan. Yang pui pegak buat. Tidak. Jadi kamu kun, hai, nyo kitab Taurat yang kalau kamu putran kepada awakah, nyo kamat bekang bah, kabar pegang bekang bah, bubar sungguh-sungguh, bergiat. Kaya kan? Oleh nikeli Allah, kibana nikeli Allah, nyo dengar mandung pupu yang perintahkan hina dalam kitab Taurat. Berarti laksanakan akan sebagai pendengaran yang kabul. Berarti didengar mamai lakukan lagi akan asal dalam kitab Taurat. Kanya menan. Ternyata jawab lewatnya. Hotel ni lagi ya. Sami'na wa asaina. Kaitannya baik menan. Sami'na wa asaina iknanya. Kamu dengar, kamu dikali mendengar ya. Pu yang ran pegah kamu dengar. Cuma kamu maksiat hamtim. Hamtim perbuat lagi yang mendengar kamu dengar. Perbuat ya. Maka hanjit. Nyo tanya umat Nabi Muhammad, sami'na wa ata'na, nya betul. Kamu dengar dan kamu taat. Baik dengar saja tapi asaina maksiat, nyo handi kebut, nyan persih lagi Yahudi. Nampak? Makanya munyo katanya nyo umat Nabi Muhammad sami'na wa ata'na, nyan pakai. Kamu dengar dan kamu taat. Baik lagi awak Yahudi, sami'na lewat dengar berarti pu yang dipegah oleh Allah dalam kitab Taurat tapi asaina. Maksiat awaknya kepada Allah. Hai tem ikut dalam kitab Taurat sehingga ni cok gunung ni peduk tulis. Ya, ka. Wa usribu fi qulubihimul ijla. Dan diminumkan fi qulubihim dalam hati-hati mereka itu ijla akan anak sapi. Akan anak sapi. Artinya khalata habbahu qulubuhum, meresap akan cintanya anak sapi qulubuhum oleh hati-hati mereka itu. Meresap akan cintanya anak sapi qulubuhum oleh hati-hati mereka itu kama yukhalitu syarab, sebagaimana barang menyeraplah minuman. Sebagaimana barang menyerap minuman ataupun meresap minuman. Ya, jadi awaknya didengar tapi haitem taat dimaksiat terhadap perintah Allah. Nyo gepejep dalam hati awaknya. Itulah sapi. Sapi, anak sapi. Pemana gepejep? Awaknya cinta awaknya nyo hati awaknya hanya cinta kepada anak sapi ke semah-semah anak sapi yang tengah. Jika cinta kenan. Jadi hana jahil ke Allah. Pakon karena sami'na wa asaina. Dengar oleh orang tapi maksiat. Jadi gepejep kepada awaknya dalam hati awaknya adalah anak sapi. Pemana gepejep? Nyo juga menyatakan len adalah majat. Wa usyribu. Kiban diminumkan dalam hati akan anak sapi. Padahal dimasukkan mereka. Pakai bersama tu. Artinya apa mana diminumkan? Bercampur cinta.
meresap oleh hati ni akan cinta kepada anak sapi sama lagi meresap minuman. Ia punya taplay buat sesuatu kena meresap ni. Taplay aja meresap. Begitulah berarti awaknya cinta kepada anak sapi sehingga handroh disembah Allah. Putacit tak terlalu cinta kepada anak sapi yang disembah berarti aku anu lemo yang dipegang oleh Musa Samiri daripada tanah. Ya, kalau cerita awal. Angkat lagi ya. Makanya katanya baik lagi ya. Baik sampai-sampai kerana kita kufur kepada Allah. Hukum yang kena depu hana tamamai baik sampai-sampai mengepu cinta oleh Allah tanya kepada maksiat. Menyukai cinta oleh Allah kepada maksiat karalah dia. Pakon hana le petunjuk. Ya. Uranya memang hidayah kan tunjuk oleh Allah. Hidayah kan tunjuk oleh Allah. Baik tak fikir lagi kita nyo akan berkekalan tapi hana jaminan. Hana jaminan. Karena boleh jadi sidra orang yang taat berubah dengan seketika menjadi maksiat. Boleh jadi orang yang maksiat berubah seketika menjadi taat berarti dengan kehendak Allah. Makanya getanya orangnya yang mentang berarti dalam keadaan merumpuk hidayah untuk ketaatan, untuk God, maka pergunakanlah sebaik-baiknya dan berdoa berkekal. Berkekal. Rabbana la tudhigh qulubana ba'da id hadaitana. Ya Allah, ya Rabbana, ya Tuhan kamu, la tudhigh qulubana. Baik ni balik hati-hati kamu ba'da id hadaitana. Sesudah nu petunjuk adapun sesudah tunjuk hidayah kepada kamu. Sesudah nu petunjuk kamu. Yang lagi kita berdoa kepada Allah. Tanya kata petunjuk kepada jalan yang God. Tak pelajari lagi pelajari kitab berarti. Hanaruh kita tak ikut agama yang salah, itulah agama kafir. Kaya nyo hidayah yang cukup. Maka pergunakan hidayahnya. Berdoa kepada Allah sampai-sampai. Biar dah fikir umma long nyo ka bubuta ati asal curga hana dentai. Jangan sekejap kembali oleh Allah. Ya, makanya nyo yang ka merumpuk hidayah dalam taat, berdoa berkekal. Berkekal dalam taat. Yang kalau merumpuk hidayah maka usahakan. Merumpuk hidayah dalam taat. Menancil lagi katanya, kamu merumpuk hidayah dalam taat tapi metang berdoa kepada pembuat taat. Toh, untuk jalan untuk pembuat taat akan kejut oleh Allah. Hai toh, roh tajak beut lagi katanya. Roh tajak buat tempat berarti murno ilmu agama untuk daturi Allah. Datuk cara bermuliah kepada Allah. Kaya kan? Nyo kan kejut sabo jalan yang God. Di saat kan kejut sabo jalan yang God yang lagi yo, maka dalam tentai kita yo God yo. Kibancit buta-buta kita pergunakan hidayahnya. Baik sampai karena kita yo kan petunjuk oleh Allah kepada jalan yang God yang lagi yo, budah kita tak sia-siakan habis umur tubuh hanam tamah-tamah hati ibadah kepada Allah. Nyo dibalik oleh Allah tu. Dibalik pakai hana kufur. Tu nunjuk hak istimewa kepada orang lain, nyo hak Allah. Nangan ketanya contoh yang berkah ni gaduh rijib minuman keras. Imabuk ilmu judi. Tiba-tiba merumpuk hidayah kepada Allah ji hijau dayah budak tanya tibik pada dayah yang putar-putar yang pedua sampai. Bisa jadi benar. Makanya berdoa. Ya, mudo dan usaha. Berdoa dan usaha tetap benar. Ya. Contoh kali mandu. Contoh kah? Syekh Farsisa Dubna Malim tapi ujungnya kibat. Ka. Ya ingat. Maka yang tapi-tapi dia pegah tu. Katruk kuno landaya. Ka merumpuk beut. Biar dia fikir. Jak beut wajib, jid ke hana wajib? Ke hana mafai, hana mulang. Nyo ruga umu. Ruga katanya watai yang kan ujuk oleh Allah kepada ni ruga nak pakai katanya. Sampai sampai dia cabut mandum tu kagak sah oleh lah wajah boleh kujak kuliah yang hancur. Nyamunya tergedi tengah tajak beut, tergedi, tengah tajak beut isah oleh jak kuliah nyarlah dia. Nya tanda-tanda berarti hanya betulnya agak akah tanya. Tengah dalam kebaikan budak kita isawai oleh rela. Tengah memangat tajak beut tetapi katanya kaisah waktu untuk hana jabut le nyarlah. Nya tanda-tanda hana god. Tanda hana god. Makanya kita beristiqamah dalam kebaikan tapi.
Haji kan memang lagi tengok jalan dia maka tempuh jalannya. Karena na orang yang sampai orangnya kamu doa long berat ke dia 100. Na orang kampung Allah ada je long budaya lagi dengan long budaya 100. Macam-macam halangan. Hana peng lah. Hana so tinggal orang cik lah. Macam lah. Kaya akebut i rumah ada ilmetan daputan sembayang tan. Pengau orang cik ada na kita yang hana dah sama cik nan. Pakai yang gehalang oleh Allah. Tapi mudah ke dia? Kadang-kadang orang cik memang hanangan di kampung. Tetapi dia buka jalan oleh Allah. Dia buka jalan oleh Allah kita yang udayah tapi orang cik dia hantar bengkalai nasa jaga. Nya tahu kalah berarti jalan yang jut ya Allah. Ya, lebih-lebih kita yang orang mesti mentang tajak beut nasa tanggung biaya orang cik gedukung 100% tajak beut, terkedi dah sia-siakan rela. Rela. Kayak aku cari tak rela. Tengok mengat tajak beut berarti lek budak lek tengok hana dapur hambatan budak war kampung. Rela. Pakat na sabo saat singo. Mau tak mau kita yang berarti mesti tahu. Maka wadah yang tahu. Kaya aku bisa. Makanya wadah yang kan dijuk oleh Allah kepada yang istimewa lagi yo, sabar-sabar dalam taat, itulah beut, semu beut, beut. Kaya kan? Mandum dalam taatnya bukan. Munya terkedi betul niat ikhlas, tak pebut mandum dalam taat. Aci ato sabah toh yang hana pahala jatuh. Jatuh toh yang hana pahala minta duduk dah jatuh tiga. Putan pegah. Pahala. Pakan. Getanya untuk beut. Untuk jemaah pahala. Putan lah. Pajah bu. Menacit untuk beut. Untuk tak semaya pahala. Putan lah. Terus batu nak pahala. Ada buah kan betul. Ya bukan. Mandum. Pu yang tak pebut. Mandum nak menyangkut dengan maniat ini. Niat kita buka. Mesti contoh. Watai kita watai yang santing yang watai luang mesti lu siapa jo. Boom. Sakit kita yo. Doa tujuan pakan. Allah bek payah bek entet tengah beut kutran kat doa. Bek tengah jamaah ke dia lawese. Lagi yang niat kita yo. Maka pahala bukan. Bernilai ibadah. Memang buat donya tapi karena niat akhirat berupa pahala. Kaya kan? Kaya dalam ta'lim kita berah dalam ta'lim. Kita berah dalam ta'lim. Dalam ta'lim kita berah. Kam min amalin yatasawwaru bi surati a'malid dunya. Bi husni niyat yasiru min a'malil akhirat. Betapa banyak perbuatan yang bentuknya perbuatan dunia dengan sebab bagus niat maka jadilah ia amalan akhirat. Kam min amalin min suratil a'malil akhirat. Betapa banyak amalan yang bentuknya adalah amalan akhirat. Bisu'in niat dengan sebab buruk niat yasiru min a'mal dunia. Jadilah ia amalan dunia. Nyo beut lagi nyo. Menyo tergede beut lagi nyo dia tujuan kita yo hanagat niat kita yo maka nyo kon but akhirat but dunia. Tapi punya but dunia yang hana bernilai ibadah sama sekali dengan sebab god niat nyo bisa bernilai ibadah. Pajobu but dunia. Kena untuk hudet lan dunia tapi karena god niat menjadi amalan akhirat. Toh nyo long pajobu ngapai sakit perut ngon long beut. Long sembayang. Maka itu pahala. Long pakai long agar kitanya sehat tubuh, hana tengut watai beut, hana tengut watai dapat buat ibadat, maka itu perbuatan akhirat. Padahal tengoknya dunia tengoknya. Buat dunia ya. Kamu faham? Ya, makanya lagi kan. Ya. Kanya engku Furqan Aulia. Munya dekat dia hana perle orang pun hana puak. Bek manok mati kajak tanya orang kampung. Manok mati. Hana urusan. Jadi tengah nak kesempatan lagi yo dalam daya tak buat kera tu. Tak mafai kera yang kenal yang kali dah pelajari yang hanjit tak mafai, tak ulang lem. Yang lagi yang. Bek tengah mengat tak but. Hana rindangan tak pup. Allah benar rindangan budah ngak je orang kampung. Sehingga tu kampung buta-buta dia. Kita mau angin. Angin pi damong kau rauna rawi ya.
Jamu angin isah kena sah mengat dijak gede. Kebuk gede hidih higa. Dia apa pun noi pakai laku yang pakai nyoi pakai je macam di hino. Ka tergiur gitu. Ka hawa ajak kulalum. Hancur dah hancur. Karena hakikat masa depan inilah. Hakikat masa depan akhirat. Kondonya. Kondonya. Peda fikir watai ka senang udik dunia kenyang masa depan kon. Jaminan kan ba Allah. Jaminan kan ba Allah. Munyo tekedi getanyo tatem ikut perintah Allah ataupun buat pu yang diperintah oleh Allah, maka aman ketanya aman ketanya udip. Hana pun usah aman ketanya udip. Ya. Makanya anda pegah diminumkan dalam hati mereka itu akan anak sapi. Pakat bi kufrihim dengan sebab kufur mereka itu. Gara-gara kufur. Maka kita tanya baik kufur. Baik kufur. Kagak krem kena baik kufur. Nya hina duk sampai malam. Hina duk semua bet. Baru orang kampung tu watai ka perle orang kampung ka mesti wo. Hana puja jauh lain. Hana puja jauh lah. Baik kufur. Yang kufur untuk kau pecinta ke dia, high time dia cinta kena ada hawa di tat-tat. Nampak? Ya. Qul lahum, katakan olehmu hai Muhammad bagi mereka itu bi sama seburuk-buruk sesuatu ya'murukum bihi imanukum yang memerintah akan kamu bihi dengannya barang imanukum oleh iman kamu bi Taurat dengan Taurat ibadatul ijlah itu sembah anak sapi in kuntum mu'minin jika adalah kamu itu orang yang beriman biha dengannya Taurat kama za'amtum sebagaimana yang telah kamu dakwakan. Sehingga ada berkali Allah, hai Muhammad cikun bawanya sebrok-brok berarti yang diperintah oleh iman kata nyo yukun oleh Allah ba awak Yahudi. Yukun ba Nabi Muhammad. Hai Muhammad cikun bawanya. Hai Yahudi. Sebrok-brok berarti yang diperintah oleh iman kata itu iman awaknya iman dengan Taurat ngayo kan. Sebrok-brok yang diperintah oleh iman kata itulah sembah anak lemau. Nya degedi iman dengan Taurat, nya lagi yang perintah hatinya paling buruk yang perintah mana? Dia sembah anak lemau. In kuntum mu'minina biha. Jika adalah kamu itu beriman dengan Taurat sama sebagaimana telah kamu dakwakan. Berarti punya degedi awakah ka kepegah dra berarti beriman dengan Taurat? Pakai juga sembah anak lemau. Punya cemah ni lumah yang berarti pegah memang berat. Yang cukup buruk yang paling buruk. Seburuk-buruk yang diperintah oleh iman kamu dengan Taurat angka sembah ni lumah. Mereka memang betul beriman dengan Taurat tapi sembah ni lumah. Mungkin. Sedangkan yang kita Taurat sembah Allah. Apa makna ayatnya? Nyo makna ayat. Bermula makna lastum bil mu'minin. Tiadalah kamu itu dengan orang yang beriman. Nyo makna ayat. Pakat li'annal iman karena bahawa sungguh iman la ya'muru bi'ibadatil ajli. Itu tidak memerintah ianya iman bi'ibadatil ajli dengan sembah anak lembu. Wal muradu dan bermula maksud aba'uhum itu bapa-bapa mereka itu. Berarti makna ayatnya apa? Awaknya cik hanai iman. Awaknya walaupun pegang iman kita Taurat hana iman awaknya. Karena punya dikeri iman dengan Taurat, karena iman dengan Tauratnya hana perintah untuk sembah anak lembu. Berarti walaupun pengakuan awaknya iman dengan kitab Taurat, berarti hana iman. Mungkin iman dengan kitab Taurat tetapi awaknya perintahkan untuk sembah anak lembu. Karena dalam kitab Taurat hana kepegah sembah anak lembu. Tetap sembah Allah. Berarti maksud hina adalah bapa awaknya, nenek moyang cerita. Ya. Fa kadzalika dan sedemikian antum lastum bimu'minina bit Taurat. Artinya maka sedemikian bermula kamu itu tiadalah kamu itu dengan orang yang beriman dengan Taurat. Maknanya angka lagi kan awaknya berarti hana iman dengan Taurat. Dia pegah hati Nabi awakkah yang hana kami iman dengan Taurat? Hana kami iman dengan Taurat. Pakan waqad kadzabtum Muhammadan dan sungguh telah kamu dustakan akan Muhammad. Wal imanu biha dan bermula beriman dengannya Taurat la ya'murukum bitakdzibihi. Itu tidak memerintahkan ianya iman akan kamu dengan mendustakan Nabi Muhammad. Hai, menyata ke dia awakah ka pegah
hai orang Yahudi ka pegang awakah beriman dengan Taurat? Ha? Hana memang Taurat. Pakon hana? Karena awakah ka dusta Nabi Muhammad. Al-Quran yang dibetul oleh Allah kepada Nabi Muhammad hang kepada. Padahal munyo tegedi beriman dengan Taurat. Asal dalam kitab Taurat hana perintah untuk dustakan Nabi Muhammad. Bahkan asal dalam kitab Taurat nyon you beriman berarti dengan diceritakan dalam kitab Taurat adalah sifat-sifat Nabi Muhammad yang bangkit berakhir zaman. Tapi bedah awakah orangnya ka dusta Nabi Muhammad, maka baik pegah nama iman dengan kitab Taurat, dusta awakah. Ya, makanya pengakuan awaknya beriman dengan kitab Taurat ahwate tatayang bawanya beriman dengan Al-Quran, ijawab awaknya nama iman kitab Taurat, maka dustanya. Bukan dusta. Karena munyo tekedi beriman dengan kitab Taurat, maka awaknya tetap beriman dengan Nabi Muhammad. Nama apa? Kayak awak orangnya, awak Kristen orang pegang awaknya beriman dengan Nabi Isa. Munyo awaknya beriman dengan Nabi Isa dan betul oleh Allah Injil kepada Nabi Isa, maka munyo tekedi betul-betul beramal dengan Injil, maka awaknya tetap beriman dengan Nabi Muhammad. Tapi nyatanya awaknya dipedusta Al-Quran. Hai patih Al-Qurannya mukjizat Nabi Muhammad. Berarti menandakan awaknya hanya beriman dengan Injil. Injil orangnya yang diagung-agungkan awaknya adalah Injil palsu, bukan Injil yang betul oleh Allah kepada Nabi Isa. Begitu juga orang Yahudi, dia mengaku awaknya berarti orang yang beriman dengan kitab Taurat yang kada betul kepada Nabi Musa, tetapi orangnya awaknya dikufur kepada Nabi Muhammad, hai iman kepada Nabi Muhammad, hai iman kepada Al-Quran, makanya dusta. Pakon karena dalam kitab Taurat hana gepegah untuk hana jem iman, bahkan gelarang hinan untuk mendustakan Nabi Muhammad. Gelak ya. Maka pak salah hak yo. Karena hana iman dengan Al-Quran. Nama apa? Yang Kristen orangnya begah beriman dengan Injil, percaya dengan Injil, kan? Kadang dia percaya dengan Injil tetap ipatih Nabi Muhammad. Tetap betul Nabi Muhammad. Pakon karena Al-Quran yang betul Allah musaddiqan lima ma'hu. Betul asal Taurat, betul asal Injil bandu. Hana salah kita awal. Ya, cuma awate katun Al-Quran nyo berarti beramal dengan Al-Quran. Kemudian lagi kepegah likut. Karena diutuskan Rasul, sudah Rasul. Ya. Kan? Wallahu a'lam bisawab. Coba ayat kan? Ha? Ha.